Selâm aleyküm aziz dostlar! Bugün hoş keldiñiz menim kanalımğa. Bugün men mında kene de oturam, bir şey yapmayım. Yoq, aziz dostlar, siz bilesiz, men mında tek oturam. Yoq, men keldim mında sizler içün. Episiñizge aytacam pek çoq meraqlı şey. Bugün bizde çıqtı yañı kitap. Bölen kitap. Oy, Allam yarabbim. Bölen kitap. A bu kitapnı biz printerden çıqardıq. Bunı özümiz yaptıq biz. Ve bugün bu kitapnıñ bizim, bizde birinci ekzemplârı. Bir, eki, üç! Baqlaçıqnıñ macerası. Mana böyle baqıñız, dülber eki dane kitapçıq. Mana baqıñız, bizde eki dane böyle kitapçıq ve bir dane kitap, biz özümiz yapqan kitabımız. Ve şimdi men aytarım sizge, bu kitapçe bar rusça ve tatarca, mana baqıñız. Qırımtatarca. Birinci bölüm, mana baqıñız, mında qırımtatarca ve mında rusça. Mana ekinci bölüm, mana mında ekinci bölüm tatarca ve Qırımtatarca. rusça. Ne yazılmış oqucı bölümlerni? Meselâ, mana bölümlerniñ adı, birinci bölümniñ Lilâ qızçıqnıñ ve onıñ ailesinen tanış etem. Ve ölen da rusça yazılğan. Mana, aziz dostlar, bizde böyle kitaplar. Baqıñız, nasıl bunlar dülber. Size aytarım, qaç tane mında bölüm. Mında 22 bölüm. Aziz dostlar, mana böyle dülber kitaplar. Ve men isteyim aytmağa, Susana hanım, çoq sağ oluñız sizge. Men pek begendim siziñ kitaplarıñıznı. Bu video, bu videodan soñ men, men bütün yıl bu kitapnı bitirmesem, oqumağa, men mından turmaycam, bitirmeycem bunı baqmaya. Çoq sağ oluñız size. Yazıñız bizim kanalımızğa, aziz dostlar, qoyuñız bizge layki. Körüşkence! Menim adım Edem Paşa, qalpaq kiysem, pek yaraşa. Qırımtatar blogerim men, tuvğan tilimni ögrenem.